Dolai Hankorni Demchhera Kochu Charrao TTADC constituency amchayo TTADC hapangni saktar mungbai amchaini bokuk songrokno 200 jona no Khwtwng Bakjakkha sangbutang songjajakha pandao narayni phaimanjak phaikya amchaini MLA Pol Dangsu tongkha TTADC ni sikla tai kokthum hukumu bedek ni saungchar phanga dong Sohel Deborma tongkha amchaini MDC Direndra Deborma tai luko hampai samung tangnai Abhijit Tripura songrok pandare bisiti belai khatungjak Bubagrani teinjulungbai ADC hapangno bolaimung tai lukurokni hamkraini bagai coba khlai chokmani kogrokno khorangti salaikya pandani bisitui Kungusung lukungno Khwtwng distribution khlaijaka tai tamo khlaijaka item belai hambai norok press media rokno chongtini chini Maharashtra ni chaitok mumbai ebong chini honorable CM TTADC ni brok ni chaitok ma bisingtu chini tiprasani burirok ni chini kanmung chumung no chongtai bo promote khlainani burirok ni bisingtu no chini dofa ha bo sijago chini samas bo sijago kanmung chumung no bisingtu hai hinai chongtini sara TTADC bo chong salbrum no chong zonal throw sub zonal throw BC wise chung chini khotong rok relai tongo je mansa ke amhaile tini chini Demchhera ADC village abong khable chini 48 Koromsora বিধান সভা নি অন্তর্গত তাই আনি Demchhera Kochu Charrao ADC ni নির্বাচিত এলাকানি আন্ডারবুক লাইও চংতিনো অর প্রায় 200 পরিবার না চংতিনি খুতং রেখা